pamanyie at pamamayad. Ing pamagtaid pu, simula keng October 30, 31, a oras, alas 8 ning abak anggang alas 5 ning gatpanapun. Itang November 1st naman pu, alas 8 ning abak, angga ya mu pung alas 12 ning ugtu. At kadua pu, atin tamu pung maganap a raffle draw at bingo keng daratang a October 25, 2025. Itang aldo Sabado. At ali ne pu keng October 26, ban mamie dalan king Parish Living Rosary. Malyari kayu rin pung saling raffle ticket at bingo card kareng VFC at CPC. Dakal pung salamat. Kapatagan, mamalat danuman, purian ya ing piglalang. Animal a gagabang, ayup a maatlalang, purian ya ing piglalang. Ipung sablang tanaman, at lutung king kakewan, purian ya aldo, bulan, batuin ing bengi, purian ya ing miglalang. Makule a sampaga at banglung sasalbag da, purian ya ing miglalang. Yung atsap na ning angin at paswit da ring ayup, purian ya ing miglalang. Sakapkap da ring anak, yalung yaliwang tera, purian ya ing miglalang. Sakapkap da ring anak, yalung yaliwang tera, purian ya ing miglalang. Ikong taung wangis na, babai at lalaki, purian ya ing miglalang. Anak at kayanakan, baing paut dalaga, purian ya ing miglalang. Matua at binang matua, sablang tau yabe la, purian ya ing miglalang. Mabilug nang katawan, pati ing kaisipan, purian ya ing miglalang. Pusu tamu't kaladua, ing Ginu yang purian na, purian ya ing miglalang. Purian ya ing miglalang. Antimong metung a pamilya, makatipun tamu kaniting gabing yan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu, kaluguran kung kapatad. Mayap a sisilim mu naman pu. Kaniting aldo, mipagmasusyan ing ka-28 nang Domingo ring karaniwan a panaun. Ba tamung maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryu, sumisi tamu karing kasalanan tamu at manigap pu king pakalulu ning Dios. Ikang mituburan, ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang, ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ba na kaming patawaran. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubos mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau a kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau a kayang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka. Pasalamatan da ka pauli ning maragul mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpa, Ibpang mayupaya, Ginung Jesucristo, Anak na ning Ibpa. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau a kayang kaluguran. Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak na ning Ibpa. Ikang milalako karing kasalanan. kapayapan, karing taung akayang kaluguran. Uling ika ing bukud kabanal-banalan, ika ing bukud Ginu, ika ing bukud kakatas-katasan, Jesucristo. Kagum ning Espiritung Banal, king ligaya na ning Dios Ibpa. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung akayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung akayang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, datang sana at mantabe kekami kapilan man ing grasya mu, at papalyarian na kami sanang parating mapigagap karing dapat a mayap. Iti aduan mi keka, O Dios, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kaduang libru ring Ari. Uli nita, dinulung ya pin king ilug, at miglungad yang pitung ukdu king Jordan. Antimo ing penabilin na kayang Eliseo. At misubling pasibayu ing laman na melinis antimong laman na ning metung a bingut. King pamagbalik na kang Eliseo, kambe ra ring sablang mamantabe kaya, melaus ya kilub bale, at king arapan nang Eliseo, nganang migsalita. Ngeni ku akilala king alang aliwang Dios king kabilugan a labuad, nune mu king Israel. Ngeni tanggap ko sanang metung a regalu kening talasuyu yu. Dapot i Eliseo nganang mekibat, Nung makananu yang mibibie ing Ginung kakung susuyuan, makanyan kung e tanggap nanuman. I Naaman, pemilitan neng tanggap, dapot tinanggi ya mu rin i Eliseo. I Naaman nganang sinabi kanita, Anti na ning e ku bisang paintulut yu kening talasuyu ing mipagkaluban yang gabun a agyu rang idala ring aduang molo. Uling ining talasuyu, kapilan man e ne malyaring mipagdaunan ain a durulukan, o kaya nanumang sakripisyu king aliwang dios, nune mu king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Karing bansa, bilalag ning Ginu ing magligtas nang upaya. Karing bansa, bilalag ning Ginu ing magligtas nang upaya. Karing bansa, bilalag ning Ginu ing magligtas nang upaya. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, Uli ning makapagmulala nang depatan, king sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan, karing bansa bilalag ning Ginu, ing magligtas nang upaya. Pisiag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing kayang pamagligtas karing bansa pepakit nang tune. Ing pangaku na king bale ning Israel e na kelingwan. Karela mipnu yang lugud ampong katapatan, karing bansa bilalag ning Ginu, ing magligtas nang upaya. Ing tagumpe ning Dios ikit da ring sablang tau, dalit ka king Ginu uling masaya ka. O meto yatu, purian me kambe ring dalit, at masayang kulisak ring tula, karing bansa bilalag ning Ginu, ing magligtas nang upaya, karing bansa bilalag ning Ginu, ing magligtas nang upaya. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. Tandanan mu king i Kristo a ibat king lahi nang Aring David, sinubli yang mebie. Iti ya ing mayap a balitang panaral ku. Pauli ning pamanaral ku king mayap a balitang yan, inya ngeni daralan kung kasakitan, angga na king tatanikala ra ku anting metung a kriminal. Dapot ing amanu ning Dios, e ra agapus karing tanikala. Inya aku pibabatan ku ngan ing sabla alang-alang karing pinili ning Dios, ban kanita, bandang tauli, ila man akamtan da ing kaligtasan a atyu kang Kristo Jesus, at ing alang anggang kaligayan a bubungan ning kaligtasan a yan. Oyni ing metung a kasebian a panaligan mu. Nung mete tamu kambe na, mie tamu naman kambe na. Nung manatili tamung mibabata king kasakitan keti king yatu, makipagari tamu naman kambe na. Nung ya sasakwil taya king arapan da ring tau, ya man isasakwil na na katamu karas king mitulnung aldo. Nung e tamu maging tapat, ya manatili ya pa muring tapat, uling e na asakwil ing sarili na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Biasang pasalamat king Dios king sablang pamikatagun, uling iti ya ing panenayan na kekayu ning Dios, king pamibiebie yung makayagum kang Kristo Jesus. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang painturu ya Jerusalem i Jesus, linabas ya king bebe ning angganan pilatan ning Samaria, ila ning Galilea. Nyang lulub ya king metung a baryu, selubung na dering apulung leprosu. Makatalakad la king makarayu, at ngarang kinulait, "Jesus, Maestro, malunus ka kekami." Nyang ikit na lang Jesus, ngana karela, "Sulung, munta kayu karing pari at pakit kayu karela." Kabang papunta la karing pari, mengalinis la ngan king lepra ra. Ing metung karela, panakit na king kinayap ya, migbalik ya, kukulyo yang babie kapurian king Dios. Migsakab ya king gabun king arapan nang Jesus, at pepasalamat ya kaya. Ing tau metung yang tau Samaria. Nya i Jesus ngana mekasabi, "E la wari 10 katau ring melinis king lepra ra? Nu la karin ding siyam a katau? Bakit alang meyakit migbalik at pupuri king Dios, nune mu iting dayuan?" At i Jesus sinabi na king tau, "Talakad ka at lumakad na ka. Ing kasalpantayanan mu iyang mekapagpakayap keka." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi kekongan. Pakigreet tala pu ring siping tamung mayap a bengi, a blessed Sunday evening pu kekayu ngan. Atin pu kanung metung a anak, around 5 years old, birthday na pu. Atin kayang ninang pigdala neng regalu. Ing regalu na bayu yang t-shirt, a brand new t-shirt. Nya nyang abut ning regalu, ngana, "Happy birthday, inaanak ko." Anyang ibie na ne iting regalu, siyempre, atyu ya ing kayang ima, ing ima ning anak a mag-birthday. At ngana ning ima king anak na, "Anak, dinenan na kang regalung ninang mu. So, what do you say?" Nanu kasing sabian mu kang ninang? Nanu pu ing usually nang sabian ding anak? "Thank you." Pero ngana pu ning anak, "Ninang, I prefer cash." Ngana pu. Wise ya itang ima, ne pu? Biasa yang turu. Ing overall theme na pu ning kekatang ebanghelyu ngening aldo, ya pin ing gratitude, thanksgiving, pamipasalamat. Thank you. Kalupa da pu ring sinabi yu nandin. Ana pu ning ebanghelyo, atin pu kanung 10ng mikisakit king balat. 10 lepers. At linapit la king Ginung Jesus, ngara, "Ginu, malunus na ka man kekami. Pakayapan mu kami." At wa pin ing Ginu, pepakayap na la reting 10ng atin lepra. Kabang dalan, melinis la balat, the 10 lepers were healed. Pero agpang king kwentu, out of the 10, metung ya mu ing migbalik kang Jesus, ban kanita pasalamat. Only one out of the 10 came back to Jesus to thank Him. Masanting sigurung ikutang king sarili tamu, how often do we experience our prayers answered? Makananu tamu karalas araranasan king ding panalangin tamu mipakibatan la? Dakal pu beses ne pu. You're healed from sickness, you overcame a problem, you passed the board exam, you got the job, you gained the visa, you traveled and arrived safely. Deti pu, answered prayers la. Pero o ining kaduang kutang, how often do we thank God after receiving these prayers? Makananu tamu karalas magbalik king Apung Ginu, ban sabian kaya, "Ginu, salamat pu"? Neng minsan kanu ngara, tau tamung atin amnesia. Mag-move on tamung mabilis, kaybat tamung tinggap ing kalam. Balamu pu neng atin kang bayung saken, ne pu, linwal me king kasa. Days before, bayu me akua itang saken, a brand new, excited kang excited. Patse atyu ne keka ing susi, pepaganan mu ne, you are in cloud nine. Masaya kang masaya. Pero give it a few days, give it a few weeks, give it a few years, akalingwan mu na itang sayang atin ka. Anyang mumuna meng tinggap itang saken. Nya pin ngeni, paganaka na kekatamu ning Ginung Jesucristo, ya pin ini, e tamu mapangalingwan. Don't forget, huwag kang makalimot agad. Pwede mu bang sabian king siping mu, "Huwag kang makalimot agad"? Misan pu, atin ku pung abasa king internet, at king palage ku tutu ing sasabian na, ngana, "Please don't forget that currently you are living at least one prayer you used to pray for before. The things you have now," ngana, "were your prayers before." E mu kanu kakalingwan king nung nanu ing atin ka ngeni, nung ninu ika ngeni, dati mu lang panalangin reti. Nya pin, e ta mapangalingwan. Sasabian da pu, gratitude is the memory of the heart. Ing pamipasalamat, mititimid ya at manatili king pusu. Reta pung siyam a atin sakit king ebanghelyu, masaya la anyang kinayap la, ne pu. Pero atin la pung akalingwan e, siguru uli ning saya ra. They forgot to thank who brought them healing. Metung ya mu ing mekaganaka. At iting mekaganaka, balu ku e ne mu aganaka king isip. Pero aganaka ne uling iti makatatak ya king pusu. Nya pin, kaluguran kung kapatad, gratitude is more than saying thank you. Migit ya pa king sasabian mung salamat. Pero ing gratitude o ing pamipasalamat, metung yang paralan ban kanita, aganaka taya ing mimie king kalam. Aganaka ta yang midake king ebanghelyu at king regalu. Wari pu, for example, atin kang gift, ne? Balang akakit me, atin kang agaganaka. Itang mimie. Ay, e me sisiran yan, binye ne pang ning dara mu yan. So, it's just like that. Lawen ta la ring kalam king bie tamu, at sana mipaganaka kekatamu ing memie kareti. Yapin ing Apung Ginu. Gratitude gave the leper a spiritual sight, not just for what was done to him, but who did it. Ikit na e mu itang kinayap ya, pero migit king sabla, pepakit na kaya niting karanasan ning pamipakayap nung ninu ing pepakayap keya. Yapin ing Apung Ginu. So, kaniting misa, balikan ta la ring karanasan tamu king bie, at bilangan ta la ring sablang papasalamat tamu king Apung Ginu. Kareti pung kalam a babie na kekatamu. But after naming, counting all of these blessings, let's go back to the source, to the giver of the blessing, God. Mabiasa tamu kening mapagpasalamat a masakit. Challenge ya iti kekatamung be the one who returns. Ikata sana ing munang magbalik. Ating pamagbalik ban pasalamat, aldo-aldo ya pung gagawan. Return daily to thank God. Remember God as the giver. Amen. Talakad tamu, pasyag taya ing kasalpantayanan tamu, sasalpantaya ku. King Dios, Ibpang lubus mayupaya, dinilang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungang Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta king Ibpa tang atsu banua, a malambat nang linugud kekatamu, bayu taya pa malyaring luguran at mitimawa kekatamu kapamilatan nang Jesucristo. Nga tamung manalangin, Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para king balayan ning Dios, ing Santa Iglesia, ban ing malugud tang Dios, panuanan ne king sablang binie na kekatamu, ing lugud ning Dios, a binie ning Dios, ing pamanantabe at sikanan ning Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para kareng kekatang pengari, at ing anggang meging mayap kekatamu, ban ing Ibpang atsu banua, panuanan no ngan, at papanatilian king lugud na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para karing kekatamung kabalen, at ing kekatang bansa, ban ing Dios, gawan na katamu nung kapasalamatan, karing minuna na kekatamu para king pibandian ning kultura, a yaman na ta karela, at king kasalpantayanan a pepayabut da kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para karing kalulu o daralan kasakitan king karelang katawan, ban ing malingap a Dios, panuanan no ngan, ban king kapasalamatan king kekatang tinggap, ipagdala ta lang lugud, katimawan at kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para kaniting komunidad Kristiana, ban ing Ibpang atsu banua, panwa na katangan, ban abalu ta keya ing kabaldugan ning kayapan a lub, at kapasalamatan, at payabut na iti kareng kekatang anak at kaparang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O mayap a lub at malugud a Dios, anti na ning tinanggap keng alang bayad keka, alang bayad kami naman sanang mamie at mirake. Ban ditak mu man makapakiwangis ke keka, at king wangis ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaklala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu mi, tanggapan mu la ring panalangin ning tapat mung balayan, a yampang mikambe ra ri deting ain. Ban king kapamilatan niting gagampanan ming mipnung katapatan, apangaintuliran mi ing miras king ligaya mung banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka, ampat king maragul a pakalulu mu, liguran meng tutu ing yatu. Anggana king tinubud me kekaming metung a talapangabus, birian mu ing miwangis ya kekami king sablang bage, subali mu king kasalanan, ba mu pinakuang aluguran kekami itang sadya mu nang liguran king Anak mu. Ngening king kapamintuan na keka, mangaintulid kaming pasibayu karing kalam mu, kalam a binating mi king pamikasalang e pamamintu. Uli nita, O Ginu, pupurian da ka, kambe ding sablang anghel at banal ning banua, daralit kami at ngaming pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita panigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang bengi mipagtaksilan ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampon kamatayan na. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, daya ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita patawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, Ginu, ing kamatayan mi, ing pangasubli mu mebie, sibli mu ing bie mi, Ginung Jesus, datang ka, maligaya kekami, Ginung Jesus, datang ka, maligaya kekami. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kami matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, kambe nang San Carlo Acutis at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Antimong mikakapatad king kasalpantayanan, maus tamu king Ibpa. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan a pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan a pisanmetungan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu ipakit ta king balang metung ing waga ning kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la retang mayaus kaniting apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Pakialam king kekang sala, lunglu karini kalungkutan. Itanam king kekang tula, kinudahan mu kung dalan king kekang kapayapan. Kinudahan mu kung dalan king kekang kapayapan. Manalangin tamu. O Ginu, panigapu mi king dibinung kamalan mu, king nung makananu mu kaming pakanan king kakamal-kamalan nang katawan at daya ning Anak mu, makanyan mu kami naman sanang pangaintuliran, mirakayanan king kadiosan mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu. Aklis ning bansa para king pakalulu at pamagbayu. O Ginung Dios, pastul mi, pakiramdaman mu ing aklis ning balayan mu keti Pilipinas. Kabang maglakad kami king libis ning karalumduman, lalapit kami keka ngeni, magpakumbaba at magpakalunus. Balamu tupang melili a menabu ibat king bangin, magkapilit kakalawat king matbud a sanga, kukulyo, pasaup, pasaklolo. Makibat tamu pu, iligtas mu kami, O Ginu, uling malulumud kami. Kalupa ning midadalit king Salmo, panamdaman mi karing pusu ming sisisi't magbikil, king lulbug na kami kening malalam a burak, ala na kaming apitukluanan mang masias. Lulumud ning albug ning korupsyon at kasakiman, kalupa ning propeta Jeremias a mikutkut king talaga. Aminan mi, O Ginu, antimo ing panalangin nang Baruc, uling mikasala tamu laban king Ginu. E taya pemintuan at e tamu mekiramdam king sinabi na ning Ginu. Makalunus nang tutu ing kabilian mi. Ding mapanako, pamagyabang da ing karelang akamkam at pibandian. Pagparatut da la ring madakal at makabayu rang saken. Ding alahas a milyun-milyung pesos a yalaga at magpakapsi, makiinuman king apunan a kayalaga ning pabanuang sweldu ning metung a talapagobra. At ikami mu naman, O Dios, king malati man o maragul ming pamagkulang, maging kasangkapan na kami ning pangalaganap ning karalumduman ning korupsyon. King pamanabut lagay karing fixer at karing police traffic. King pananggap at pamikalat king kalaraman at peking balita. King pamananggap donasyun ibat karing korap at mapanabusu. King pamanahimik mi busal ning keyalang hustisya, pauli na mu ning konsuelu king bie. Patawaran mu kami, O Ginu, uling pepaburen ming magari ing dewakan king kekaming lipunan. Pakibat pu, pakaluluan mu kami, O Dios, uli na ning alang kupas a lugud mu. Lulumud da kami, O Ginu, ding kalamidad, albug, ayun, silab, bagyu, dapot maigit pa kareti, ring mismung sugat a gewa ring sarili ming gamat. Ding iskandalung pamanyingit king budget a pamanako karing pakakalulu, karing pondu para karing healthcare da, pamagaral da at ikasaplala ra. Ding proyektung e ustu, kulang-kulang e makatud a sukat materyales a pamangawa, a manako kekami king tune panyulung. Ding pamilyang politiku, political dynasties na balamu ila ring bayung panginuan at ikabring kasamak da a papanatili king bansa, king kalukan a manalig na king ayuda. Metung a bansang masaplala sana king buis, dapot mapipirait na king pangakolekta at e pa magagamit matulid. Pakibat pu, nung ing balayan kung magdala king lagyu ku magpakumbaba ya, at manalangin at magdulap, miras king arapan ku at painggulut ya king keyang dewakan, aku mismu pakiramdaman ku ibat banua, at patawaran ku ing keyang kasalanan, at pakayapan ke ing keyang labuad, pakayapan me ing bansa mi, O Ginu. Sinabi mu na kekami, O Ginu, ing mayap a sukat ming gawan, at nung nanu mung bukud ing panayan mu. Ing mirapat-dapat kami king matulid at ustu, ing lugud kaming mitmung katapatan, at ing mibie-bie kaming mitmung kapakumbaban arapan mu. Mebigu kami, dapat e kami milalako kapanayan. Uling sinabi ning Apostol San Pablo, iting kapanayan e makabigu kekatamu. Uling ing Dios tigtugnan na karing pusu tamu ing keyang lugud king kapamilatan na ning Banal a Espiritung pigkalub na kekatamu. E mu kami lelangan para king karokan, nune para king kayapan. Inatbus mu kami at piniblas king bayung pangatau kang Kristo. Makibat tamu pu. Ume na ka keni, o Banal a Espiritu, at ibayu me ing lupa ning yatu, ibayu me ing pusu ning bansa mi. Pangisnawanan mu kami king tepangan at tetagan, ban talakad dakurat king kasakiman at pamanabusu ring kayupayan, at gisingan mu kekami ing sigasig lumingap, magmalasakit, magmasabal, sumuyu at lugud alang nanumang kondisyon. Bustan mung ing kaligtasan ding pekamayna, at alina mu ring pekamayupaya, ing maging tanda ning pangatau mi. Pagkaluban mu kaming tetagan mitalakad king metung a Pilipinas, mangat mu king katutuan, katuliran, at malasakit. Makibat tamu pu. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, sagipan mu kami. Banal a Espiritu, ibayu mu kami. Virgen de los Remedios, ipanibala mi ya ing bansa mi karing gamat mu. Amen. Talakad tamu pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ning Dios, Ibpang lubus mayupaya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Misa tamu midaun ne, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi mu naman pu.